Bagus, ketawain terus. Tapi jangan lupa klik subscribe sama like-nya ya guys. Mantap. Mari, Pak. Kalau mau nambah bilang, Pak, ya. Udah rame aja nih, Mak. Lah iya dong, ini gara-gara tulisan ini. Mantap toh? Boleh ngutang tapi bayar dulu. Ah, gimana sih, Mak? Ah udah, masuk aja kamu sana. Boleh ngutang tapi bayar dulu. Bayar dulu tapi boleh ngutang. Ah, bodoh ah. Semua teman-teman saya punya mama. Assalamualaikum. Salam. Wih, Babe nonton sinetron ini juga, Be. Ini mah udah ulangan yang semalam, Be. Be, tapi ini sinetron nih sedih banget, Be. Kemarin tuh Langit, Teh Sekar sama Mas Habi tuh nonton di sinetron nih sampai nangis, Be. Aku baru dia begitu. Dia orang baik. Udah sabar. Masa Bi sabar. Sedih aku juga. Kenapa gitu? Nah, B, yang pas di sini nih B. Ini ceweknya ini bakalan keluar nih. Nah, iya kan bener kan? Nah, yang pas nanti mau belok ke kanan tuh udah ada cowok yang nunggu. Tuh kan ketemu. Diam ngapa lo? Ganggu gua aja, kagak bisa gua seneng dikit. Kasih waktu ngapa gua sendiri? Digangguin mulu gua di rumah ini. Saya mohon, Sono, mendingan lu ganti baju dah. saya mama. Karena saya sangat kangen sama mama. Ngapa lagi lo? B, ntar malam Langit mau kencan sama cewek sekelas Langit. Hah? Yang bener lo? Sayang sama Gua kagak sangka gua nggak nyana. Nggak taunya lu suka wadon juga ya? Hah? Ya suka lah, B. Masa nggak suka wadon? Ngapain sih Babe juga mikir-mikirin kayak gitu? Mana ya? Teteh. Sini Lang. Teteh nggak kuliah? Ini mau Lang, tapi teteh teh bingung pakai baju yang mana ya? Bantuin atuh sok yang mana? Nih, Hah? Awas yang nih. Tuh. Terus yang mana lagi? Play. Ah. Nah ini. Tuh. Pink. Coba kamu pakai nih. Oh, Ya. kamu. Ish, atuh kan teteh teh biar lihat dari sudut pandang orang lain gitu. Buruan. Kaca. Nurut kamu teh nanti durhaka jadi adek kamu. Ya, teteh mau nyiapin dulu sarapan ke Mang Sabii. Oke? Siap? Ya. Buruan. Harus nurut. B. B, bukan yang kayak gitu, B. B, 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 B. Lah gua kata lu kagak doyan wadon kali. Tahu begitu mah lu kalau doyan wadon dari dulu, udah gua jodohin lu. Suka, B. Mas Lang, Mas Lang, Mas Lang mau kencan ya? Sama deketin perempuan yang Mas Lang suka ya? Saya punya tips yang bisa berani menjadi Hah? Bisa, aduh, gini, gini, gini. Ih, aduh. Jadi Mas Lang, saya itu punya tips yang bisa membuat kencan Mas Lang berhasil 100% di Kuya batok. Tahu apa lu? Lu doyan perempuan juga kagak lu pakai ngajak-ngajarin anak gua lu. Udahlah, Be, biarin. Mas, lanjutin. Buset. Enggak. Enak aja lu. Masa lu lebih percaya sama dia daripada sama gua? Jangan. Kalau diajarin sama dia lu bisa kena virus yang macem-macem. Ayo ikut gua. Ayo ikut gua. Ikut. Ayo ikut. Ikut. Sini lah. Udah waktunya gua harus ngedandanin lu. Gua kagak mau lu dipandang sebelah mata sama orang-orang gara-gara pakaian lu yang kagak bener. Ini lu pakai. Gua jamin kalau lu pakai ini, lu pasti berwibawa. Sekagak-kagaknya lu dipandang semateng-matengnya sama tukang bakso, sama tukang becak. Lekasan ganti dah. Ya, Be. Iya, lu harus semangat dong. Iya, Be. Iya begitu. Nah, kalau begini kan gua bangga sama lo. Semua perempuan pasti akan menganggap lu sukses dunia akhirat. Kelihatan lo gagahnya. Zaman sekarang kok pakaiannya begini. Ini sih zaman Kenarok, tinggal kasih keris, terbang deh naik tangga. Naga. Platipus. Sembarangan aja lu berucap. Sembarangan aja lu berkata. Enak aja lo kalau ngucap. Emang lu punya kemampuan apa? Buat soal passion-passion model-model beginian. Sini, percayain sama saya. Cepet, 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 cepet. Apa lo? Mana? Jangan sembarangan lu ngasih lo. Nah ini. Nih, pakai. Udah, ganti sana. Garuk ini hidung gua. Nah, perfecto. Lihat tuh, Be. Astagfirullahaladzim. Lu kasih model begini anak gua. Bagus. Hah? Bagus apanya, Platipus? Lu jangan ada-ada aja. Dia kan lelaki. Ngapa lu pakai-pakein model beginian? Ya ilah. Mana warnanya begini lagi coraknya. Kayak perempuan banget. Cocok, Be. Cocok bagaimana? Ini anak gua jangan lu jadiin eksperimen. Hah? Lagi lu, kenapa ada pakaian model begini di lemari lu? Kenapa? Jawab lu. Nggak tahu, punya tete kali, Punya Be. tete bagaimana lu? Hah? Jangan-jangan lu lagi yang naroin. Awas lu ya. Kalau ntar ke depannya anak gua jadi kelemar-kelemer, lu gua buang ke lautan, gua buang ke tengah hutan, gua buang lo ke dalam lahar lo. Loh, loh, Gua loh, loh. pecat lo. Lihat muka gua. Loh, iki apa tuh ribut-ribut kedengeran apa depan? Ini nih. Ada-ada aja. Anak elu mau kencan. Masa didandanin model beginian? Ya ampun, anak mama mau kencan? Udah gede kamu, nak. Udah, mama aja yang dandanin. Kalian keluar. Keluar, lo, keluar, keluar, keluar. Keluar. Keluar lo. Keluar, keluar. Bang, Ribut aja, Anak keluar. gua boleh begituan. Gimana sih? Ngajar lo. Kamu mau kencan, nak? Iya, Mak. Ya, mama pilihin ya. Siap. Anak gua bukan main. Bangga gua sama lu, Ngit. Gila. Starter pack anak indie nonton konser sih, tapi nggak apa-apa sih. Keren, keren, keren. Assalamualaikum. Salam. Ulu, ulu. Mak, Beh, ini teh si Langit, adanya Sekar. Ih, teteh mah bangga, euy. Kamu teh masih SMA tapi dandanannya kayak orang gede, Mak. Lang. Ya. Mau Mau nonton konser di mana? Ma, kok nonton konser gini? Mas Lang, jangan lupa ya latihan yang kemarin ya. Oke, ingat? Apa sih, Be? Ah. Oke, kali ini Mas Abi bakal ngajarin kamu gimana caranya berkomunikasi dengan perempuan. Oke, sekarang Mas Abi jadi perempuan ya. Ya. Langit, kamu suka musik apa? Aku suka musik pop, musik Melayu, musik folk, sama musik indie gitu-gitu deh. Bagus, bagus. Ah, apa sih lo? So tau banget ngajak-ngajarin anak gua. Ayo berangkat dah, ini dengerin dia. Ayo. Siapa? Ayo kita anterin kita nih. Gua elah dangdung, dung dangdung, ada dung, dung dangdung, ada dung, dung dangdung. Ya udah, Be. Jadi, siap, balik. Ada bapak. Pokoknya ngit, kalau ada hantem aja ngit, hantem ngit. Jangan pakai bacaan baca lu puisi ya. Hantem aja. Gua yakin kalau pasti bisa. Iya dah, pokoknya ya ngit ya.